Tšau! Mõtlesin, et räägin teile natukene juuste kasvatamisest. Kuna ma enda juuksed on nagu, ütleme nii, et 3 aastaga teinud sellise tohutu muutuse. Võib-olla isegi pikema ajaga, sellepärast et raske uskuda, aga ma olin kunagi täiesti blond, täiesti pabervalgete juustega. Ja siis oli mul seal veemuutused, kolimised, mis iganes kõik need asjad tegelikult mõjutavad. Ja ma olen oma töös kuulnud palju sellist asja, et tuleb mu juurde mingi uus klient, ta on täiesti muserdunud ja ta ütlebki, et mul kasvavad juuksed teatud piirini ja siis need murduvad. Tegelikult sellist asja ei ole. Et on mingid pahad harjumused või on hoopis asi selles, et jõuab kätte aeg jälle, kui sinu kehas ei ole piisavalt vitamiine, tuleb külm talv on ju ja siis sul on mingisugused sellised kombed, et juuksed murduvadki siis. Aga sellist asja ei ole, et sinul kehas on nagu mingi kindel pikkus ja siis nad lihtsalt murduvad ära. Ja selle videoga ma tahakski natukene suunata, et mida teha, kui sa tahad kasvatada juukseid. Muidugi number 1, kõik hakkab meie seest. Kes on beebiootel, kes sünnitavad, kes imetavad, et peale sünnitust kindlasti võiks 9 kuud veel tarbida, pluss raseduse ajal võiks tarbida vitamiine. Et ma ei mõtle mingi ükshaaval neid vitamiine, vaid ikkagi mingit kompleksi, sellepärast, et sinu keha vajab palju rohkem. Ja kui on juba beebi sündinud, siis tihti unustatakse ennast ära ja tekibki kehal puudajääk. Esimene koht, kus võetakse ära kõik vitamiinid, mineraalid on juuksed ja siis kukuvad juuksed. Ja siis ütleb mulle mõni klient, mul kukkusidki välja, et see on normaalne. Tegelikult see ei ole normaalne. Et tegelikult ikkagi tuleb ennast hoida, oma organismi nagu hoida tasakaalus, kindlasti juua palju vett. Palju vett, vähem alkoholi, mina ei tarbi üldse, üli harva ja kindlasti kui te joote kohvi, siis arvestage sellega kohvi väga palju teie kehast häid asju välja. Ehk siis võtke vitamiine, mineraale, jooge head vett. Näiteks Haagel on ka see roheline vesi, mis on natukene soolakam, selline teistmoodi. Et nagu üleüldse kas või kraanivett jooge palju rohkem, et teil on vaja vedelikku, teil on vaja nagu kehal niisutatust. Et kindlasti on see nahale hea, kõik need vitamiinid, mineraalid samuti, need on ka nahale head, küüntele head on ju. Et mina tarbin veel ka kollageeni. Leia endale selline kollageen, mis on hea maitsega, mis ei tekita sul nagu seda, ma ei taha seda, on ju. Mina võin enda kollageeni panna ka kohvi sisse, see ei anna mingit maitset, aga mulle meeldib seda veega võtta. Näiteks mina kasutan veel ka tšokoseent, see on selline kakao, mis on juba vitamiinid ja mineraalidega. Ma olen kohvis juberis, ma päris palju joon kohvi päeva jooksul. Et kuna mu keha talub hästi kohvi ja mu kehast kaob see burst kiirelt ära, siis ma olengi võimeline rohkem jooma. Aga ma tean ka, et sellisel juhul ka mu kehast läheb kõik see hea paremini välja. Ehk siis tarbi rohkem. Kui sa tahad kasvatada nagu päriselt juukseid kiiremini, sul on näiteks, ongi need juuksed ära kukkunud ja sul on vaja, ma lähen jälle nii pikaks, aga okei. Ühesõnaga, biotiini 10 000 päevas tarbitakse, kui tahad kasutada juukseid. Seda võid tarbida lisaks mingi multivitamiinile, kindlasti on naistel D-vitamiini vaja. Et see on juba, ma ise märkasin ka talvel, et kui sa hakkad nagu melanhoolseks muutuma, depressiivseks natukene, igal hommikul D-vitamiini, ka juuksed vajavad seda, et kui sa tunned ennast hästi, sa tead, et sa teed enda jaoks head, et sa sööd neid asju, siis see oli juba psühholoogiliselt, sa tead, kõik on korras, ma teen enda poolt kõik. Ja siis kõik ongi sinu kehas õnnelikum ja see karvukate kasvab paremini. Aga mis on meil teine oluline punkt on näiteks see, et okei, sa sööd seespidiselt, kõik on hästi, aga puhtad pesutooted, šampoon, palsam, mask, õli, et need peavad olema puhtad, et need ei ole tugeva pesuainega. Need siin on õrna pesuainega, nendega tuleb pesta 2 korda. Palsamid üliminimaalsed, see on hästi õrn sinu juustele. Peanahk peab olema puhas, niisutatud, peanahk on ka nahk. Ta ei taha olla kihi all, kiivri all, mitte miski ei kasva niimoodi, kui sa nagu lämmatad ära. Et peanahk peab olema puhas, niisutatud, toidatud ja seda see kõik teeb.
mina kasutan neid asju juba mingi pea 8 aastat ja ma olen ülirahul, mu juuksed on, ma olen täna pesnud juukseid. Ma ei ole neid kamminud, ma ei pea neid kammima, nad on sellised nagu bounce'id. Ja siin on ainult šampoon, balsam ja Shine Therapy õli, paar törtsu. Ma ei tohi väga palju lasta, sellepärast, et siis nad on nagu liiga siledad, et ma olen siuke ludukas ka ja ma kusjuures kolisin ja ma arvasin, et äkki on siin halb vesi ja üllatus ei olegi. Et ma kartsin sellist karedat vett. Ja kiirelt rääkisin nendest ära, et ma kindlasti räägin neist mõnes osas veel. Ma olen neist juba nii palju rääkinud, et need on minu lemmikud ja mul on dermatiit, ma ei talugi mitte midagi muud. Siis ma ei saagi muud kasutada. Ja ma olen selle üle väga rahul, et ma saan neid kasutada. Kuna need on mu peanahale ja kõigele väga hästi mõjud. Siis ma korraks räägin meil oma rauakogemusest, et mul oli suvel vahepeal väga halb olla jälle. Ja minu vereproovid alati on nagu korras, kui ma tunnen ennast nagu halvasti. Aga ma olen teinud ära geenitestid. Geenitestid.ee lehel. Et seal näitas, et minul on vaja rohkem rauda, rohkem D-vitamiini ja paljusid muid asju. Ehk siis ma enam ei viitsigi arstile minna, kui ma tunnen ennast ikkagi väga halvasti, siis ma võtan rauda. Ja kusjuures sel korral ma panin tähele, et raud tõmbas ka mul selle juuste langemise kinni. Ja mul käis üks klient, kelle täitsa nagu mütsike uutest juustest. Ja tema ütles ka, et oli täielik rauapuudus, et sellest nagu tuli tagasi tohutu hulk juukseid. Et ka seda võite kontrollida. Lihtsalt minul on see kogemus olnud, muidugi rauda ei tohi üle süüa. Minul lihtsalt on keha vaja rohkem, et kui on normis, ma tunnen ennast halvasti, mul natuke rohkem vaja. Ja mina võtan nõgeli rauda, see on selline veidike kallim, 26 €, aga minu arust kas seal polnud mitte 60 tabletti, et päris palju, võib-olla isegi rohkem. Ja kindlasti näiteks juukse pesemise sagedus. Kui mõni inimene mõtleb, et näiteks sellise puhtama asjaga lähevad kiiremini mustaks juuksed, et see võib kokku sattuda selle ajaga, kui näiteks teil tuleb peale kütteperiood, kodu on soojem, võib-olla joote rohkem kohvi, higistate rohkem, siis ongi vaja sagedamini pead pesta. Aga kuskil mingi 2 päeva tagant, 3 päeva tagant on täiesti okei. Aga jällegi, kes kasutab sükest liigtugeva pesuainega, siis ta kuivatab peanaha ära ja võib-olla tunnete, et iga päev tahaks pesta pead. Ja mina soovitan pesta pead hommikulti, sest siis sul ei ole juba see üks öö raisus. Et ikkagi mina näiteks higistan nagu öösel või mul on palav, ma armastan teki all ikkagi magada. Et oleneb, milline su päev on olnud, siis vastavalt sellele sa ka magad kas hästi või halvasti. Ja siis, kui sa hommikul pesed, siis sa saadki nagu rohkem hakkama. Pesed siis võib-olla 2-3 päeva pärast hommikul. Aga minul pigem on see, et juuksed on hästi terved, ma ei värvi neid, võib-olla isegi liiga terved, et ükspäev tegin rõõmuga kreppe ja tundsin, lõpuks on natuke kohevamad. Et kindlasti jõuamegi nüüd selle värvimise juurde, aga enne ütlen ära selle, et kindlasti, kui sa tahad juukseid kasvatada, siis lõika oma juukseid minimaalselt iga 8 nädala tagant, vähemalt. Et võid ka 2,5 kuu tagant käia või 3 kuu tagant, aga mõnel ongi niimoodi, et tal on super hea geen. Ta käib poole aasta tagant, tal ei juhtu mitte midagi, tal ei murdu need rohkem. Aga minul näiteks lähevad kiiremini, ma ei saaks olla pool aastat. Et mul on selline hästi peenike karv ja ikkagi nagu ilmastik, siin mul üks päev ja niimoodi siin juuksed on juba nii pikad, siis oli siin peal juuksed, panin käekotti ja tõmbasid, et tundsin, kuidas ragises. Et nagu kõik meie igapäeva harjumused, kas sul jääb kuskile padjapüüri taha, on sul mingid töötõendid siin, et tõmbab siit pulsti, kes kannab crossbody'si, need ju söövad siit juukseid ära, et väga tihti on mõnel kliendil juuksed nagu ühelt poolt lühemad, sellepärast, et tal kott hõõrub seal taga. Mina crossbody'si üldiselt ei kanna väga harva. Aga juuksed tuleks regulaarselt lõigata, siis nad ei murdu ise järjest lühemaks. Kellel ikkagi lähevad kiiremini juuksed katkevad, kas käiakse niiske peaga, mina võin vabalt nagu minna kogemata natuke niiske peaga, kuna ma näiteks kuivatan juured ära, siis ma arvan, et
juuksed on juba kuivad ja tegelikult on niisked. Ja kui on ikkagi nagu mingi +3 või 0 kraadi, siis on juba juustele natuke külm, et eriti kui need on niisked ja kindlasti mitte niiske peanahaga välja minna, et kas või trennist joosta või ei tohi, et see mõjub väga halvasti peale. Et kindlasti siuke regulaarne, minimaalne lõikus. Ma ei räägi, et iga 2 kuu tagant lõikame selle ära, mis juurde kasvab, vaid hästi minimaalselt ja ravilõikused, siis juuksed kasvavad palju paremini. Sama on taimedega, et kui sa neid kunagi ei lõika, siis nad on päris nirud, on ju. Et kui sa neid värskendad, siis nad on palju tugevamad ja ilusamad. Et kindlasti ära karda lõigata. Et kui sa lõikad, siis sa just näed, et vau, et juuksed on ilusad, terved, kasvavad nii hästi, siis korralik kodune hooldus, selleks pole üldse palju tooteid vaja. Sinu keha sisemine tasakaal, sest kõik peegeldub välja, kui su keha on seest vaene, siis on ka väljast vaene. On näha nahast, on näha juustest ja oled iseloid ja selline õnnetu. Ja siis on siin viimane punkt on värvimine. Muidugi, kui sa nagu need üle töötled, tahad juba valgeid juukseid, terveid blondi juukseid pole olemas. Nad on seest palju tühjemad, kuivemad. Nad lõpuks on see, et kui sa soovid need üle värvida, siis sa nagu ei undo oma tegusi, vaid sa lihtsalt värvid nad üle, kuhu ka ei jää see värv nagu hästi peale. Kindlasti hea tugeva värviga jääbki või nagu seguga, aga väga raske, sellepärast et see värv tuleb sealt nagu kolinal maha pigem. Et väga lihtne teha heledaks ja isegi liiga heledaks, aga pärast nagu seda taastada on võimatu. Ikkagi Olaplexid, K18, kõik need on suurepärased asjad, aga nad ei tee seda olematuks, mis on tehtud. Kindlasti, mida vähem blondeerimist, seda parem. Kellel on nagu halli tulemas, ehk siis värvitud juust, siis ma pigem nagu soovitan natuke beebilaitse, hästi peenikesi, miksida. Mõni käib kogu aeg juurt värvimas, siis kunagi sa jõuad kindlasti selleni, et sa lähed natuke heledamaks, sest muidu ta on lihtsalt nii kontrastne. Aga kui sul ei ole ikkagi nagu mingit halli, sind ei häiri midagi, siis pigem vaadake, kui ilusad on enda juuksed. Ja see kindlasti on siuke suve pleekinud. Ma ei ole isegi kindlasti aasta otsa, ma arvan 1,5 aastat, ma pole ühtegi korda tooninud. Ma ei mäleta, kuna ma kasutasin hõbesampooni, et kui sa kasutad häid tooteid, siis nad on niisutud, et nad ei võtagi niimoodi seda rauda sisse. Veel tunnen ma, et mul on väga hea vesi, kellel on rauane vesi, siis kindlasti veefiltrid on ideaalsed. Et veest tuleb nii palju sinna juukse sisse igasugust jama ja karevesi kuivatab juukseid väga, nii et tugev niisutus kodus. Võite kasutada, mulle meeldib väga Olaplexi hõbesampoon. Sellepärast, et see annab super ilusa tooni, täieta rohekaks, täieta sinakaks, seal on imeilus selline lillakas alatoon. Et vahutad ruttu ära ja ruttu maha. Et selle mõttes seda pole vaja kaua peal hoida, et kui on blondimad juuksed ikkagi, siis ta natukene mõjub kuivatavalt, nagu kõik hõbesampoonid. Aga ma pole isegi seda kasutanud. Ma olen ikkagi oma juustega väga rahul. Ja sellel aastal mul on väga hea meel, et ma olen nii paljude klientidele saanud öelda, et kuule, sul on nii pikad juuksed, et issand. Et mul on nii hea meel, kui see töö on jätkusuutlik. Kui ma suudan kasvatada kellegi juukseid, aidata teda selles vallas, siis klient peabki ise ka vastu tulema ja enda heaks tegema. Et võib-olla ongi regulaarne juuksuris käiks ja lõikamas käimine, isegi kui sa ei värvi. Või käid hoolduses, et ise ei viitsi teha, et tuleb endale nagu näkku vaadata, et kas tõesti teed piisavalt või vajad sa natuke abi. Et iga kord ma küsin, kas sa võtad vitamiini, kas sa seda teed, kas sa jõud piisavalt vett. Et see on nagu jumala hea selline nagu natuke juukse coach on ja, et keegi kogu aeg pushib sind tagant, et ma arvan, see on nii tore, ma naudin seda, et kui ma näen, et kliendil on pikemad juuksed, see on nii tore. Tulge julgelt juukse otsi lõikama, võtan minimaalselt, sest ma ise ka ei taha, et keegi mul meetri maha võtaks. Ja mul ongi alati juuksed olnud, nad on natuke õhemad. Ma sündisin selliste juustega, nii nad on. Aga kui kellelgi on tõesti väga suur probleem, et tal on ülihõredad või siitlevad hõredamaks, siis ma olen teinud plasmaprotseduuri. Selleks peab muidugi enda veri korras olema, et peate proovid enne tegema ja Meditsiina Kliinik teeb plasmaprotseduure. Neil on mingi uus protseduur ka.
mis on põhimõtteliselt sama, aga nõksa odavam. Et minule tehti 3 protseduuri ja ma arvan, et kuskil 1,5 kuulise vahega, äkki mingi 2 kuu taha ja ma tõesti olen siit nagu tihedamate juustega. Ja samuti soovitan ma mõnda peanahaseerumit, et peale pesu panna, et Inebrial on üks peanahaseerum, Energy Lotion, siis on Alter Egol on olemas. Neid ei pea maha pesema, neid võib nagu julgelt kasutada üks pipeti täis. Aga näiteks Ordinary oma paljud ütlesid, et võib-olla pani palju, et selline raskem tunne ja teistega need, mis ma ütlesin ja soovitan, need on nagu lollikindlad, aga Ordinary ma ei ole ise proovinud, et Ordinary asjad on ka väga head, et kindlasti soovitan proovida. Aga ma loodan, et sa said siit nippe ja kindlasti vaata ka järgmist videot ja subscribe.